Są my na Nikiszu i akurat dziśmy się trafili 4 grudnia, świętej Barbary, Barburka. Mam taką okazję, co by nawiedzić moja kamratka Rynia, Gerosa Mieszko. Ona jest książeczka i sam przyciągła z pięknego domu, co by sam na tym Nikiszu, na tym miejscu pulsującym kulturą, no, urodą, co mógłby nakładać, urodą, zamieszkać. Jak znocie ta moja seria Ludzie z pasją, to Rynia należy do tej grupy, do ludzi z pasją. Co ona robi, to się zaraz dowiecie. Pięknie was zaproszę do Ryni. Są my u Ryni Waliczek, już my wleźli drin do tej Ańcli. No Rynia ją tak zmodyfikowała, blank po nowomodnemu, ale Rynia już padała, że tam przykludziła z pięknego domu wielkiego do takiej to Ańcli, bo samie ta dusza Nikisza i tyś jest echt ślązoczka. Mam sam taką lalka w ręce, sam stoi drugo, daj ją bliżej do kamery. Co to są za lalki? To są lalki obleczone w pszczyńskie stroje, bo tak jak sobie wymyśliła, że nie będę mieć takich świeżatych lalek z cepeli, byle jak obleczonych. No to są takie porcelanowe lalki, kierymżech uszyła ganz genau takie, jak baby chłopiony chodziły u nas we Pszczynie, na terenie ziemi pszczyńskiej, tak są obleczone. Ja wam powiem, że ja mam taki czepiec, taki prawdziwy na moja głowa, co mi też Rynia zrobiła. Ale skąd te lalki żeś wzięła? To takie, idzie takie lalki, Kasik dostać? Ja lalki jeszcze idzie kupić, bo one wiecie, tak wszystko mamy. Wszystko mamy z Chin, także idzie kupić, ale ja je poseblykała z tych szmot, z tych cicidełek roztomajtych, kiedy nam się nie podobają i oblekła je w takie nasze pszczyńskie stroje. I widzicie, to jest pierwsze hobby Ryni, drugie hobby Ryni. Czyli ptok, się pada, że to mam ptoka. Ja, ona ma ptoka na tle rozmaitych eknino się dziołcha i co to sami? Rynia to tak, patrzcie, taką piękną gwiazdę. To już jest zapakowane do kartona, bo to pojada z tym do moich przyjacieli, do roztomajtych ludzi. To są z piernika świecznik, to jest akurat taki zrobiony, że sobie każdy będzie mógł przy świętach zaświecić taki piernikowy świecznik, a potem go zjeść. Pięknie wonią. A to jest konia, dobra? A to zaś do bajki będzie. To zaś do moich chrześniaków, do dziecek, od kuzynów, do roztomajtych dzieci. Każdy takiego konika dostanie. Ja się muszę poasić, że ja co roku od Ryni, też gronie jej przyjaciół, nie? Oczywiście. Ja dostawam taki piernik. Powiedz, co to jest? Od tego piernika się w ogóle cała przygoda z pierniczeniem, z opierniczaniem się i tak dalej. Możemy to na różne odmiany. Ostatnio koleżanka wymyśliła nowy, że jest tak artystka pierniczystka i niech tak stanie. Właśnie. To się może roztomajcie kojarzyć ludziom. Od tego się zaczyna, powiedz. Od tego domku się zaczyna, bo my co roku jeżdżamy do naszych przyjacieli, do naszych znajomych. Ja też do roboty brak, zawsze jakiś upominek. I tak jak sobie pomyślałam, no co zrobić takiego, co by żaden tego nie miał. I wymyśliły my z dziełchami, że to robimy, czyli z moją mamusią i z siostrą, że zrobimy taki domek, ale on jest taki 2 w 1, bo tam na dole jest sianko. Ja. Każdy jeszcze dostawał takie sianko, co już miał jak znot pod obróz na wigilijny stół. I to jest taki domek, kiedy on tu ma roztomajte zorty i on tu ma i pestki z banie, i hanysek tu je, i nudle, i jakiś koszczek fazolu. Także tak to jest podekorowane z łokienkiem, do takiego pudełka pakujemy i jedziemy, każdy się z tego fest cieszy. Ja i te skrzydeczki też sama robisz, nie? Tak. No widzicie, jako to jest dziołcha galonliwo, a samaż jeszcze jakieś insze, co to jest? Bo to ja też znam. To jest bańka na choinka. I ona ma 2 Z czego ona jest zrobiona? Z piernika, no z czego by mogło być? Ale ja wiemy, no tym ludziskom, co się będą dziwać, muszę padać. Ona tu tak procnie schowano, to by się nam nie poczaskała, bo ona niby jest z piernika, ale tak jakbyś spadła, to by się nam mogła poczaskać. Najpierw muszę 2 połówki upiec, potem je skleja lukrem, potem dekoruje. Z jednej strony jest taka dekoracja, że jest taka gwiazdka, a z drugiej strony jest napis Wesołych Świąt i tu jest koszczek kościoła i jakoś tako wieś, że tak to z każdej strony jest inkrzo. I takim tukiej protest do tego pudełka wsadzimy, co by się nam nie poczaskała i kogoś cieszyła. Sam mamy jeszcze 2 świeczki, nie? To wiecie, co znaczy? No bo dzisiaj mamy Barburka i drugą niedzielę Adwentu. No muszę tym ludziom to przypomnieć. A co to za, ja się sam to boja pomacać? Nie, to idzie pomacać, nawet to idzie zjeść, wam powiem. To są zwykłe pierniki, takie małe, które dostają też bajki i mogą sobie potem powiesić na choinkę. No nie wiem, czy dają radę powiesić, inaczej prędzej ich nie zeżrą, ale... No my zawsze stowali
12 Po lat. pastyrce. Ja ojca szli na pastyrka, nie, to my tam Ja. zawsze plądrowali taką choinkę. Ale wiesz co, Rynia, ja jest staro, powiedzmy, że już nie pamiętam, jednego chłopa dzisiaj opierniczyła, bo on padał, że się we mnie zakochał, a ja go to, że on nie grantowni, bo to taka choroba, pociąg do starych bab i chyba już ten chłop mnie nie kochał. Ale powiedz, skąd my się znamy, bo ja, co ja mam tego dać? Wspomnij, jak to było, jak my się trafili. My się trafili na konkursie po naszemu, czyli po śląsku. Wygraliśmy. Nie wygrali, No, ale wcale nam z tego powodu nie jest przykro. ale znajomości zostają, także nie trzeba nawet wygrać, żeby znajomości i przyjaźnie się nawiązywały. I na koniec mam takie pytanie. Przyciągłaś Ritik, bo to jest prawda, z pięknego domu sam na Nikisz, pora od temu nazad, kiedy sam jeszcze tak nie było, taki jak to się mówi design, nie? Zrobiłaś ty Einzli też taki Ritik design i idziesz całki czas w takiej stronie Śląska. Chińskie lalki, potworki poradzisz przemienić w coś, co no sam to jest wszystko zrobione rękami, a nie maszynowo. Powiedz, kimś ty jest po fachu i co ty robisz? To bo zaskoczy. No po fachu, że je hebama. I Ja. tak może nie zaskoczymy żadnego. No i robię w swoim fachu jako hebama. Jakby to nie wiedział, kto to jest hebama, to je położył. No. Ja te gry, ty to mam modni, jakże grała chyba ma pora rokowo, ona mnie dopiero uczyła co do czego, także ja jest pomocnica chyba my. Ale co ty teraz robisz? Bo ja chcę, żebyś ty dalej ich zaskoczyła. Kimś ty je teraz? Nie, a to tak nie będziemy się przezywać. To my się... Dobra, to ja to powiem. Ona pracuje do pewnej korporacji i jest tam szefową. Dobrze brzmi? No ja nie wiem, czy dobrze. No ale to mogę chyba padać słowo korporacja. Niech tak Ja będzie. też robię do korporacji. Niech tak będzie. No. Niech tak będzie. Pięknie Wam dziękujemy. Zapraszamy Was do myślenia, jak ocalić od zapomnienia.